Lungdamna Lai Siangtho John a lian 5, a neu 1 pan 16 ciang. Tua khit ciangin Jew mite pawi ni hong tung a, Jerusalem khua-ah Jesu a paito hi. Tu-in Jerusalem khua-a tuu kongpi tawh a kinai-ah Hebrew kamin Bethsaida kici bual khat a om hi. Tua bual-ah talap nga a om hi. Tuate ah mittawte, khebaite, pumzawte a kipan cina tampite a lum uh hi. A hunhunin Topa vantungmi hong kumsukin tui va lok zelzel hi. Tua tui a tat ciangin a kidiah masa penpen a cinatna peuhpeuh a dam hi. Kum 38 sung tawntung a cina mi khat zong tua lai-ah a om hi. Tua pa lum a om Jesu in a mu hi. Sawtveipi cina a om cih a theih ciangin Jesu in ama kiangah, "Na dam nuam hiam?" ci-in a dong hi. Cinapa in, "Sia aw, tui a tat ciangin bual sungah hong koih ding mi ka nei kei hi. Keimah ka pai ciangin midang khat na pai khin zel hi," ci-in a dawng hi. Jesu in ama kiangah, "Dingin na lupna phek la inla pai in," a ci hi. Tua pa thakhatin dam pah a, a lupna phek la-in lam a pai hi. Tua ni pen Sabbath ni khat ahi hi. Tua ahih manin Jew mite in damsakna a ngahpa kiangah, "Tuni pen Sabbath ni ahi hi. Na lupna phek na puak ding thukham tawh kituak lo hi," ci-in a gen uh hi. Ahi zongin amah in, "Kei hong damsakpa in na lupna phek la inla lam pai in hong ci hi," ci-in a dawng hi. Jew mite in ama kiangah, "Na lupna phek la inla lam pai in hong ci kua ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Ahi zongin cidamna a ngahpa in kua ahi hiam cih thei lo hi. Bang hang hiam cih leh tua lai-a om mihon tampi lakah Jesu a paikhia hi. Tua nung ciangin Jesu in biakinnpi sungah tua pa mu a, "En in, na dam kik khin zo hi. Tua gimna sangin a lianzaw gimna na thuak loh nadingin mawhna na bawl nawn kei in," a ci hi. Tua mipa paikhia a, amah a damsakpa Jesu ahih lam Jew mite kiangah a gen hi. Tua ahih manin Jew mite in Jesu a bawlsiat theih nading a kipan uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in hih nate Sabbath ni-in a bawl hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.